Hello everyone, hanya hai lamso gani katar vlog tabu hingke ang horne hoite je vlog jengi ma tongsiwo tabu hingke to ani bwsai tini sok paijak Mizoram thangmani hingke aboni bagui bo ambasa muya pai tubumani ta wak bahan bai chakri khlai tongo ta ngango hingke te odeng no baja khlai rika ta mangso. Good morning jotono tabu hingke ang joto mani ready sedi khlainai sui paikha hingke omo to ang tal nok ni tubumani se tini se khaisinai ani logi ni bo phaika ba hingkai tini khe khaisa laisinai ta hingkai tal sebi paikha ang naidi tabu hingke ang wngkho awan guria chomjang no ang mixer o khlainai hulnai ta. Iko finally ang sui akonoi phoran kata phorani akonoi tabu mixer o hulsinai. Haiboni kisisa khainai asuk to hulmaya bela mixer rogo hingkai aboni bagui nai try khainai gana bosukjani hulma no. Tabu hingke finally hulbai akonoi tabu iko tal bai mix khainai ang marinate khlainai toninai tamtam ri o jaga ang sawana tabu hingke to tal bai awan guri simi no rikho. A few moments later. Hingke bono ang phungo marinate khlai tonimani tabu hingke sari sing tongkha hingkai tabu ang bono sernai ta o jaga tamtam rijak himale som tai thalik thaini rijak aboni pore hingke tal bwthai aboni pore hingke chini aboni pore tei mung sarinai ang tabu o jaga o badam yogui nai hului tabu bono risinai serisi tongkha tabu hingke norok bai serbai malai no. A few moments later. Finally ani awan serbaika naidi bwswk kwchak kwchak khlai serka hingkai kaisa chainama marken thoksuka motom suka. Tabu hingke ang horni mamisi songoi tongkha tamo mui song tong himale muya tei sikamuk tei mikhumu awndru songnai ang hingke norok naitonde ani video no sayakari norok ni bagui ang blog katal katal tobui mayang tongha tamoni himale asuk sele ro blog mane blog video khaijak tongo onek tongo hekono edit khainani asuk sele ro aboni bagui rioi maya pura saptao 2ta rok sirui manui tongsio. Tabu hingke ang o jaga o mikhumu no sui akonoi risinai ta. Tabu hingke rioi rikha mui marken thok sungnai omo haike jakhangkha ang marken thokjago baksa hingke sikamo bakla khibia rok sao ang hingke to chaimaya logi ni bo chaimaya jotono chaimaya ta ang hingke to ekdom bakla borok ganang hingka ang selengjago chaibo maya jesuk thokjak pani chaimaya hingke tini bo haino hai mangso baja khlaijak kokolog si chayangui tongsio mangso baja khlaisa laisinai ta. Good morning jotono nomia phuru ani logi ni baja thangui nai naidi ang sana musungo honoi kwsarmani mui phrai bosok ekdom norom norom fresh tobui phaika ang tabu ang obono butui chanai ta risum togui nai last o risum togui rinai ta ekdom motom motom khlai. Finally songui akoni se paikha ang tabu mai khurui nakha morning ni tokoi musui paikha ta hingkai tabu to bajoi tongo 10ta baji tongo ta hingkai tabu maisa legena marken thoknai hini thoksuka pura chana musungo chamani bili ekdom perfect wngsuka hingke ang o jaga ni sound Rioi Manlia Tamoni himale norok ani bokrok saka o tongo na fan rijak dong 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 ekdom khorang khwnai aboni bagui rili ang chwng tabu maisalai tongo ta logi ni bai hingke haibano ang video asuk tei mangala kha chamani bo ano mobile sanai tongkha bo mobile naya hingke to maisa todora laya aboni bagui bini mobile khe charge rijakbla aboni bagui ani mobile san tongkha hingke ang bisik tei mangala kha marisinai hingke norok bai next video o malai no haino hai tini ni blog naithok like comment khaina tapok di bye.